Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 21 Mars 2024. Nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse parey labitid. Ozordi, le 21 Mars, se Lazournen Mondyal Down Syndrome. Pour komemor sa lazournen, i annan aktivite ki'n organize pour rekonnet bann zanfan ki pe viv avek sa kondisyon. I osi annan lasosyasyon ki'n lanse pour donn sipor bann zanfan ki annan Down syndrome e osi zot paran. Prezidan Wavel Ramkalawan in partaz son konsey avek en group zenn profesyonnel lo fason pour persiste e reisi dan lavi. Ekriven Ruben Lespoir in prezant ankor de nouvo liv Kreol pour bann zanfan, sa ti kot Bibliotek Nasyonal bomaten. Landfill Providence i ekspekte amelyore atraver en proze zesyon salte ki Sesel pe al antreprann atraver en loan Labank Mondyal, proze ki ekspekte konmanse pli tar sa lannen. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lekol Eksepsyonnel in ozordi komemor Lazournen Mondyal pour Down Syndrome, in organiz aktivite kot sa lekol pour rekonnet bann zanfan ki la avek zot ki annan sa kondisyon. Down syndrome i en kondisyon zenetik. Dinara Cadeau i en zanfan ki'n ne avek Down syndrome. Kantmenm i en pti pe timid, Dinara ti dir nou de pti mo. Bonzour, Miss. Koman sa va? Mon byen, mersi. Me ou apele? Mon apel Dinara Cadeau. Kote ou reste? Anse Etoile. I gou lekol? Wi. Son manman, Erica Marcel, i dir nou ki mannyer i ti aprann ki son zanfan i ganny Down syndrome. Konman mon ti ganny li, bann miss ti pran li, ti al avek. Apre en pe letan, mon war zot ti tourn ek li, zot ti tournen, zot ti dir ek mwan pour dir mon zanfan i annan en problenm. Prezan ler in dir mwan, mon demande, mon dir, "Miss, problenm?" Prezan i dir mwan, "Wi." Prezan mon la, mon ekoute, i dir ek mwan, "Ou zanfan i Down syndrome." Prezan mon dir li, "Down syndrome?" I dir mwan, "Wi." Prezan la i dir mwan, i dir mwan, "Ou bezwen aksepte." I dir mwan, "Akoz i annan plizyer paran ki annan sa bann zanfan koumsa, ou pou bezwen aksepte ou zanfan parey i ete." Prezan mon'n aksepte li parey i ete ziska la. Bon, mon ti a kontan pour tou dimoun ki annan en zanfan koumsa, pa kanmi pour mars ek zot zanfan, Bondye in donn zot koumsa, aksepte li parey in donn nou. Sinon nou mars ek zot, nou pa kit zot anfermen. Sete an Desanm 2011 ki Lasanble Zeneral Nasyon Zini ti deklar le 21 Mars konman Lazournen Down Syndrome. Son lannen answit, le 21 Mars 2012, lemonn ti konmans obzerv Lazournen Down Syndrome. Kromozoms i annan lenformasyon zenetik lekor en imen. Normalman, en imen i annan zis 46 kromozoms, 23 sorti kot papa e 23 sorti kot manman. Down syndrome i en kondisyon zenetik kot en dimoun i annan en kopi ekstra kromozom 21 ki fer en total 47 kromozom. Elisette Racombeau i kordinater bezwen spesyal kot Lekol Eksepsyonnel. Bann zanfan ki annan Down syndrome, zot bann zanfan ki ne avek en kondisyon ki diferan. Ok? Parey letan zot pou ne, sa bann zanfan, nou pou trouve bann features ki pa parey en zanfan ki normal. Zot lanmen i kourt, zot annan bann koupe parey nou dir lo zot lalang, zot figir i en pe plat ki nou, dan term medikal nou dir sa bann moon face, zot lipye e ledwa i vreman tipti, kourt, bann pti bout lanmen, pti bout ledwa. Apre zot devlopman i en pti pe pli an retar ki lezot, e laplipar letan zot ne avek sa kondisyon ki nou dir en trou kot leker oubyen i pa'n byen fermen. E zot devlopman osi i dousman. Pour selebre Lazournen Down Syndrome, Lekol Eksepsyonnel in organiz en aktivite pour rekonnet sa 15 zanfan ki annan sa kondisyon kot zot lekol. Sa lazournen ti konmans avek en rasanbleman kot lekol. Paran ti donn en pe temwannyaz, ti annan poenm, lapriyer e osi sanson. Dan son ladres, Depite Direktris sa lekol, Michaela Norris, ti dir ki en endividi ki pe viv avek sa kondisyon i merit ganny tou sa respe e lanmour parey nenport ki. Sa ti swiv avek koup gato, plant pye dibwa pour senboliz sa lazournen e apre, ti annan en pti foronm kot bann paran ki zot zanfan ki annan sa kondisyon ti partaz en pe ki mannyer zot ti aprann ki zot zanfan i annan sa kondisyon, bann defi ki zot fer fas avek, e osi zot swe pour lavenir. E zisteman, en nouvo lasosyasyon in formen pour donn sipor bann zanfan ki annan Down syndrome e zot paran osi. Sa lasosyasyon i apel You and Me Foundation, an Kreol, Fondasyon Ou ek Mwan. Sa lasosyasyon ofisyelman lanse ozordi. Zofisye gouvernman, manm Lasanble Nasyonal, paran e zanfan avek kondisyon Down syndrome ti'n rasanble dan restoran Moloko pour sa pti seremoni pour lans lasosyasyon You and Me Foundation. Ti annan enn de pti prezantasyon lye avek sa lasosyasyon. Sa lasosyasyon in konmans atraver pasyans, lanmour, ak bokou rev ki mon pti ser Rachel avek mon kouzen Jacob ki pe viv avek sa dezabilite, in kapab fer mon vwar bokou keksoz ki pe pase dan sa lemonn, ki bokou nou bann zanfan ki pe viv avek sa kondisyon, zot pa pe ganny bokou loportinite. E pour sa, mon anvi dir zot toulede e lezot dimoun, mersi pour sa. So, sa lasosyasyon i la pour travay ek paran, pour travay ek zanfan, pour donn sa sipor. E an plis ki sa, mon konman sa konsiltan, mon travay enn lo enn ek sa zanfan. Ler ou travay enn lo enn, ou pli kapab donn li sa soutyen, sa bezwen ki i gannyen, i merite. Sa lasosyasyon i annan en board sis madanm e son chairman i Bimatia Elizabeth. Pour sa lasosyasyon You and Me Foundation, mon anvi tou bann zanfan ek Down syndrome, dezabilite, special needs, zot sorti dan zot comfort zone, zot vin en pe pli an piblik, fer bann diferan aktivite, angaz zot dan bann diferan landrwa ki zot osi tou zot annan en abilite e zot kapab fer diferan keksoz, zot annan talan. Parey zot war zot in danse, zot i ava kontan art, konmsi i annan bann pti keksoz ki zot kapab fer. Zis zot toultan zot ganny met an aryer. Pour le moman, mon pe travay ek bann zanfan konmansman 6 an ziska 30 an. Nou annan around 13 zanfan, selman pa zot tou ki toultan la pour atenn bann aktivite akoz lekol. You and Me Foundation i ganny sipor Divizyon Dimoun Aze e Dezabilite. Direkter Dezabilite, Marco Jerry, i fer lapel avek paran ki annan zanfan avek serten dezabilite pour vin devan pour ganny serten soulazman. I annan serten zot ki zot bezwen reste avek 24 lo 24, kot zot bezwen break. Akoz sirtou ler ou avek en zanfan ki dezabilite toulezour, 7 lo 7, i annan serten paran ki zot bezwen kapab ganny sa relief. E nou menm nou divizyon, nou met li konman nou lobzektif dan nou plan daksyon pour nou kapab travay ek sa group paran, empower zot, pour zot kapab ozordi parey ou vwar, zot in ouver zot fondasyon, kot atraver sa, zot kapab devlop bann progranm, aktivite, pour zot kapab kadre lezot bann dimoun ki annan Down syndrome, e menm lezot ki annan lezot dezabilite, si fodre, pour zot parler pandan lazournen, paran i kapab ganny sa relief, e sa bann zanfan zot osi zot kapab sorti dan lakour, zwenn ansanm, sosyalize, fer aktivite. Parey la ou vwar i konmans annan ki pe fer ladans, e nou konnen atraver ladans zot kapab rest an bonn sante, akoz i annan serten ki kekfwa kot lakour zot pa abitye fer sa bann aktivite fizik, be la zot pe zwenn zot bann zanmi, zot pe zwenn lezot dimoun, zot eksite, i annan lanmizik, e divizyon li menm an alan pandan lannen, i annan serten lezot aktivite ki nou pe mazin fer, ki pou regroup tou bann sosyete sivil, sirtou le 3 Desanm, ki pou Lazournen Enternasyonal pour bann dimoun ki annan dezabilite. E nou pou kontinyen donn zot sa sipor, e bann lezot lazans li, parey gouvernman lokal, nou konnen zot donn nou sa sipor an term landrwa pour zot kapab fer aktivite, kot zot pa bezwen pey nanryen. E nou osi remersye serten bann sponsor, sirtou dan lekote prive, ki deza zot pe konmans sponsor menm bann laklas pour anviron kantmenm en trantenn bann dimoun dan lasosyete ki ti a kontan zot zanfan i partisip ladan. E nou ankouraz bann paran, bann dimoun dan lasosyete ki annan sa kondisyon ouswa ki annan dezabilite, pa per pour vin devan, sirtou si zot santi zot tousel, zot le partisip dan bann aktivite. I annan bann lorganizasyon, biznes e lezot dimoun ki pe konmans donn zot sipor, tel parey fer laklas, donn resours e landrwa. En legzanp sa sipor i group Emergency Crew ki'n aksepte pour montre sa bann marmay danse. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in partaz son parkour e leksperyans avek en group zenn profesyonnel bomaten State House. Sa ti dan premye sesyon en nouvo progranm Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, ki apel Think Tank. Pandan sa rankont, Prezidan in enspir bann zenn lo fason pour bouz devan dan zot karyer. Anviron 40 zenn profesyonnel in ganny sans pour antann leksperyans Prezidan Wavel Ramkalawan e aprann fason ki in ariv dan son pozisyon ozordi. Mon'n ariv la ozordi apre anviron 30 an dan en lalit. Konbyen fwa mon'n debout pour eleksyon prezidansyel? Sis fwa, mon ti ganny setyenm fwa, mon'n debout senk fwa. In annan tro bokou fwa. In annan tro bokou fwa, me selman, la ankor enn fwa, focus. Focus, reste lo sa ki byen, reste lo serten prensip, e fodre ou annan prensip. Si ou napa prensip, ou pou al dan tou direksyon. Mon prensip, personn pa pou kapab touse. Dan lavi, ou pa kapab satisfer tou dimoun. Si ou sey satisfer tou dimoun, ou pou en failure. Stick to your principles. Prezidan Ramkalawan in partaz son konsey avek sa group zenn lo fason zot osi zot kapab reisi. Mazinen ki pou dir letan ou sey en keksoz e i pa mars parey ou ti anvi, aprann bann leson ladan. Regarde ki bann leson ki mon'n aprann. Ki mannyer mon pou fer li pli byen? Parfwa dimoun i per pour retourn an aryer, pour dir, "A, ou konnen mon'n fer sa, ki dimoun pou dir," ensidswit. Non, non, non. Non, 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 non. Letan keksoz pa marse, pa ezite pour retourn an aryer, pour refer e pour kapab, apre sa, avans pli devan. Prezidan Ramkalawan in dir ki bann zenn i devret mazin byen zot lavenir e annan en plan pour zot lavi. Annou pran nou letan. I annan en letan pour tou keksoz dan lavi. Malerezman, mon war bokou nou bann zenn, nou taye avek lavi. E a en tre zenn az, zot annan en zanfan. E sa zanfan li menm li kapab, menm si i anmenn ou lazwa, me selman i kapab anpes ou dan ou devlopman. E apre sa, ou trouv ou pe mank stabilite, etabli zot byen. E tousala i form parti dan sa planifikasyon. Sa levennman i premye dan progranm Think Tank ki SNYC pe fer pour siport bann zenn profesyonnel. Lannen pase nou ti war ki nou ti annan en pe defayans avek langazman bann zenn profesyonnel atraver bann progranm SNYC. So sa lannen nou'n devlop en progranm, i en platform kot bann zenn profesyonnel i kapab enterakte avek dimoun dan bann diferan sekter. Parey ozordi nou'n konsantre en pe lo leadership. So sanmenm sa nou'n demar sa progranm avek Prezidan li menm li, ki'n rakont son parkour, in rakont bann difikilte ki'n fer fas avek, bann keksoz ki'n ed li dan son parkour leadership. E i pou annan en progranm pandan en an antye, kot nou pou target bann diferan sekter, parey i annan entrepreneurship, kot nou pou fer bann antreprener ki successful vin enterakte avek bann zenn. Par egzanp, i annan lar osi, en kantite kestyon ki'n sorti ozordi konsern lar. So nou pou bann zenn ki dan sa domenn la pou koz avek bann dimoun ki kapab fer desizyon pour zot dan sa domenn la. So i en platform kot nou santi enportan ki tou desizyon ki ganny pran pour lazenes, lazenes i bezwen annan en say ladan. So sa i sa platform kot bann zenn zot kapab eksprim zot, met sa bann pwen devan, annan en dyalog, e from sa bann dyalog, bann desizyon ki ganny pran, ki pe pran an konsiderasyon sa ki sa bann zenn profesyonnel pe dir. SNYC i oule fer sesyon Think Tank tou le 2 mwan, e dan sak sesyon i pou annan en group zenn profesyonnel ki pou asiste e enterakte pandan sesyon. Dan sa premye sesyon avek Prezidan, in annan en varyete partisipan sorti dan sekter piblik ek prive. Zot in dir ki zot in ganny lenspirasyon dan sa ki Prezidan in dir. Mon'n war sa sesyon vreman enteraktiv, kot bann zenn in kapab enterakte avek Prezidan e pas bann pwen devan. Vi ki annan sa polisi zenn ki pe pas devan, mon krwar i ava benefisye nou lo en nivo kot ava annan plis en bon konprenezon ant Prezidan e osi bann zenn. Bout pli prensipal ki se ki nou kit nou focus, parey in servi en legzanp, si nou asize nou arete tou sa bann, konmsi bann tapaz dan semen, nou pa pou zanmen ariv nou destinasyon. So sa bout ti en bout konmsi ki'n vreman enspire dan en serten sans. Mon war sa sesyon telman konmsi vreman enportan pour mwan e pour lezot zenn ki'n atenn sa sesyon ozordi, e bann parol ki'n ganny pase par Msye Prezidan, mon war li enteresan, i kapab donn zenn lankourazman pour zot kapab devlope pour avans pli devan. The session was actually really amazing. The president has shared a lot of great points that I think will help a lot of the youngsters as well. And all in all, I think I came out with a lot of great quotes and a lot of inspiration from the president, from his past journey to where he is now. And one of the biggest things that he has shown us is that we cannot give up on our dreams and goals, and that we must always strive forward towards achieving what we want to achieve in our own lives. The main point that stuck with me was when he said to take two steps back, so don't be afraid of regression, so that you could move forward in your life. I really like that point because sometimes we always find ourselves always trying to do better and always trying to move forward in life, but sometimes we need to take two steps back to reevaluate, reassess, so that we can actually propel ourselves more forward. So I think that was one of the most brilliant points he could have passed. Pandan sesyon, bann partisipan in osi ganny sans pour demann Prezidan zot kestyon, ki mazorite ti konsern sipor pour bann zenn antreprener. Esme e Kosmar Karine i tit sa de liv pli resan ki ekriven Ruben Lespoir in ofisyelman prezante bomaten kot Bibliotek Nasyonal, e sa i koensid avek Lazournen Lapoezi ozordi. E sa de liv i dan kad son proze 20 liv an tou, kot la in ariv katriyenm. Dan en rankont kot Bibliotek Nasyonal, ekriven e poet Ruben Lespoir in fer prezantasyon ankor de nouvo liv dan sa 20 ki i pe travay lo la. Vi ki sa de koleg Msye Lespoir ki pe ed li travay lo son bann liv pa ti prezan, sa i ilistrer Kenny Bonnelame e sa ki fer mizanpaz son bann liv Bartholomew Bibi, se son de zanfan ki ti sir son de liv avan ki ti prezant zot avek bann ki ti la. Sa de liv avek tit Esme e Kosmar Karine, i de liv ki sa ekriven in prezant avek Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar, David André, Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Merna Hulantin, e avek lezot reprezantan ki'n travay akote li. Madanm Flora Ben David ti fer en pti komanter baze lo liv Ruben. Konteni sak liv i entegre avek rityel toulezour. Son bann ilistrasyon i annan pour bi anrisi estetikman sak liv e fer lekter konpran pli byen konteks zistwar e ed zanfan pour relye avek zot zistwar. En moman pli tousan, se kot letan Msye Lespoir ti donn en kopi son de nouvo liv son manman. Garson Ruben Lespoir avek son neve ti lir de pti paz dan sa liv. Avek letan mon ti dekouver ki Esme ti en zannimo tre presye, me osi konplike. Ler mon ti donn li dile, i ti bat son pti lizye ble e fer konmsi i ti anvi plere. I ti oule sa ki enporte, sa bann ki dan pake. Ler mon vide, i al sers son goble. Si mon pa ti met ice, i ti zape, konmsi ti fodre ki son dile ti byen glase. Pa zis sa, i ti byen demonstre, tou lazournen i ti oule tir portre, met brasle e parade dan mon soulye. Ouswa ou ti a war li pe pas lakre obor son lizye. A wi, Esme. Se David, David in degaze. David i al pran kadyak, douler in fer disik lo dipen. Douler in zet dimir lo dizef. Douler in savir delwil dan dite. Degaze David, David i degaze. Me Msye Lespoir in dir ki sa proze i enn ki ti'n met an plas depi 10 an pase. Me pour ekrir 20 liv, i pa ekspekte fini toudswit. Me avek letan, tou i a finalize. Sa proze li, i pe target spesifikman pour lekol primer e bann zanfan ki annan problenm lalektir. So, sa bi, bann zistwar ki mon pe prodwi la, se pour konplemant sa ki deza annan dan lekol avek progranm ALAP, donn zanfan en lot swa, met sa bann liv a laporte paran, ki paran osi i kapab al dan laboutik, aste en liv e siport sa ki son zanfan pe aprann dan lekol. So, la prezan avek sa gid ansenyan ki mon'n prodwi, avek bann liv pour bann kaye legzersis, zanfan i kapab Ansenyan osi kapab ganny sa bann dokiman, travay avek zot zanfan dan lakour, egalman ki zot pe fer dan lekol. Prezan dan lekol la, mon pe travay lo sa bann dokiman ki i ava donn ansenyan lot opsyon. I annan, par egzanp, deza annan sa progranm ki an plas, so i kapab siport ler zanfan pe fer Pens Papa, prezan dan lefitir zot pou tann Patrice Pirate. So en lot liv ki pou konplemant sa ki zanfan pe aprann. E in fer resorti ki i pa la pour ranplase, me plito ede ranforsi sa ki deza la. Nou kontinyen nou bilten aprezan. Delo i soutenir nou lekonomi ek sosyete e i form labaz nou prosperite ek byennet. Malgre son lenportans, resours delo i anba en presyon san presedan avek popilasyon ki pe ogmante, popilasyon ek menas sanzman klima. Sa i remark ki Minis pour Lanvironnman ek Sanzman Klima, Flavien Joubert, in fer alokazyon Lazournen Mondyal Delo ki demen, le 22 Mars. Tenm sa lannen pour sa lazournen i Delo pour Lape. Dan son mesaz, Minis Joubert in dir ki fas avek sa bann defi, i enportan ki nou adopte bann lapros kot nou priyoritiz lo lefikasite, resiklaz, proteksyon ekosistenm, anmenmtan ki nou asire ki tou dimoun i annan akse avek delo. Dan en kominike lapres, Minis Joubert in dir par promouvwar konservasyon delo, nou pa pe zis evit lenpak kot resours delo i vin pli rar, me i osi redwir konsonmasyon lenerzi, lemisyon bann gaz ki fer later vin pli so e osi presyon lo bann ekosistenm natirel. Alor, Minis Joubert in demande ki nou renouvle nou langazman pour protez sa resours pour nou ozordi e bann zenerasyon lavenir. Gouvernman i ekspekte ganny en loan 5 milyon dolar avek Labank Mondyal ki pou servi pour finans en proze zesyon salte dan pei. En konponan enportan sa proze pour amelyor landfill Providence e osi resiklaz salte. Sa proze pou enplik plizyer antite, partener e zabitan ki reste pros avek sa landfill ki pe ganny envite pour partisip dan bann meeting ki pou organize semenn prosenn pour diskit bann detay sa proze. Enn nou bann defi konmela se lo kote zesyon salte. Vedir i enn bann sekter ki nou pran li konman priyorite e parey nou konnen gouvernman, enn son bann priyorite se pour vreman adres sa konsern lo kote zesyon salte dan pei. Sa proze gouvernman in apros Labank Mondyal kot nou'n demann lasistans atraver en loan ki pei i sipoze gannyen, kot en proze ki sipoze pour dire pour 5 an, lo kote ki mannyer pour nou amelyor zesyon salte dan en fason pli entegre dan pei. Nou ankor still dan staz konsiltasyon avek sa labank e proze sipoze ganny aprouve pandan milye lannen. Proze pou annan trwa konponan an zeneral. En konponan ki pou enkli amelyor lenfrastriktir, sirtou kot landfill. Sa i pou en konponan design, build and operate. Apre, dezyenm konponan se pour improve circularity. Vedir ki mannyer nou pou kapab maximize resours salte konman en resours pour ki nou kapab ganny en pti pe plis benefis ladan. E trwazyenm konponan i en konponan project management, vedir ki mannyer pour manage sa proze pandan sa dele letan, ki bann konponan project management e lekel ki pou manage li. Nou pou annan en konponan kot nou bezwen annan en laspe konstriksyon, e ladan i annan diferan, i annan prosedir tender ki pou ganny fer, e pou ganny tou leksplikasyon pou ganny donnen a sa moman. Kot nou lide par deryer sa, e son bi se nou bezwen increase the capacity of the landfill. Pour le moman la, pandan ki annan serten lezot desizyon gouvernman pou pran lo kote zesyon salte. E avek sa, i pou annan bann konponan kot pou annan bann zofisye ki pou ganny anmennen atraver sa proze World Bank, bann spesyalis dan sa sekter li menm li ki pou ed nou fer sa. E anmenmtan, i annan bann lezot capacity building and training ki pou ganny fer lokalman pour nou bann zofisye kot lazans menm, be selman anmenmtan dan sa domenn. Waste Management, i annan bann lezot akter osi. Sa de meeting kot nou angaz nou avek dimoun ki afekte oubyen bann group akter ki ganny afekte, bann biznes, etcetera. I en rekomandasyon atraver, sorti kot Labank Mondyal pour ki sa proze i kapab ganny aprouve. Bann kontrakter e kontrakter potansyel pour netwayaz dan Minister Ledikasyon ek Minister Lasante e osi netwayaz ek lanbelisman pour Lazans Netwayaz ek Zestyon Salte, LWMA, sa semenn in al asiste en seri meeting sansibilizasyon lo sa bann kontra netwayaz. Lo Mahé, meeting in fer pandan 3 zour konsekitiv ziska yer kot Sant Konferans Enternasyonal. E lo Praslin pou annan de meeting ki pou fer demen kot Sant Baha'i, Baie Sainte Anne, pour kontrakter Praslin ek La Digue. Sa bann meeting pe organize par seksyon sipor teknik dan Minister Finans ek sa bann antite konsernen. Zot dir i enportan pour sa bann kontrakter asiste sa bann meeting, vi ki pou annan serten eleman nouvo dan lafason ki sa bann kontra i donnen, e sa pou enkli serten formasyon ki kontrakter pou bezwen swiv. Gouvernman i rod bann servis netwayaz pour bann serten antite atraver en prosedir tender. E parey nou ti war 2016, ti annan en seri aktivite, 2016 a 2019, ti annan en seri progranm sansibilizasyon, meeting ti ganny fer pour nou kapab eksplike, pour gouvernman kapab eksplike ki mannyer sa tender koordine ki group ansanm trwa a kat minister, antite, pour zot vin ansanm, pour zot kapab tender. E sa letan in pase, kontra in fini, e i annan kontra pe al fini osi. E in ariv sa letan pour nou refer ankor sa legzersis koordine, tender koordine, pour nou kapab rod dimoun pour netwaye, rod kontrakter pour netwaye. E alor sa bann seri meeting ki zot in war ganny pibliye, se zisteman sa premye prosedir, sa premye dan bann diferan letap pour ganny fer sa tender, pour ganny kontrakter pour netwaye. E sa, par lefet ki en tender ki koordine, ki group Minister Ledikasyon, Minister Lasante, ek Public Health Authority, egalman Landscape and Waste Management Agency, sa i ganny fer par Minister Finans anba son seksyon TSS, Technical Support Section. E alor, atraver sa bann seri meeting, nou pe fer en progranm sansibilizasyon, zisteman akoz i annan en sanzman dan prosedir, dan lafason ki nou fer. Parey dan tou aktivite, tou proze ki annan, e ler ou fer li premye fwa, la nou pe fer dezyenm fwa, i normal i annan sanzman, i normal nou amelyor kot i annan bann problenm, i normal nou entrodwir serten nouvo letap akoz letan in pase, lannen in pase, keksoz in sanze lo teren. Sa group dimoun ki nou pe travay avek in pli elarzi, i annan plis bann konpetisyon, i annan plis bann lezot konsern nou bezwen fer sir sa i ganny enkli ladan. Alor i normal ki nou bezwen vin ver zisteman sa group dimoun pour nou kapab eksplike. Sa sekter i touzour reste enformel e i difisil pour gouvernman kapab etabli e met an plas bann diferan mekanizm, en framework pour sa sekter. Akoz i annan en pe i anba serten license, i annan en pe pe travay zis anba rezistrasyon, i annan en pe dan en lot license oubyen lot fason i pe travay ladan. So alor i enportan nou netwaye e nou met o prop sa keksoz, zisteman pour nou ankadre sa bann dimoun. E avek sa nouvo fason fer, i annan tout en seri training ki zot bezwen pas ladan, capacity building pour zot, akoz alafen di zour se en biznes. E alor nou bezwen osi ed zot pour zot mont en serten nivo konman en biznes. E alor sa progranm i form parti sa tender koordine avan ou lans ou dan aktyelman pe vann dokiman tender ki tou dimoun pe espere, nou bezwen pas anba dan en faz sansibilizasyon. E sa nou zisteman dan sa faz la, e ler nou fini sa faz sansibilizasyon kot dimoun i konnen, apre nou pou al dan progranm lezot letap, registration, vann dokiman, site visit, etcetera, ziska ler nou ganny kontrakter. Msye Mangru in dir ki zot pou donn plis detay lo bann nouvote dan sa bann kontra dan en prosen konferans lapres. Sa de size, proze zesyon salte ek kontra netwayaz ek lanbelisman, pou dan News Extra taler lo SBC 2. Gouvernman i ekspekte anmas en sonm 85 milyon roupi dan ankor 5 an atraver en nouvo bond ki in fek pibliye sa semenn e ki pou fermen Lendi. Sa bond i lo en to lentere 5% par an ki fiks e ki pou peye de fwa par an, le 15 Zen e le 15 Desanm. Parey, as per nou Q1 issuance calendar, gouvernman in deside depi 2 an pase ki nou bezwen lengthen maturity nou domestic debt profile, e pour fer sa nou bezwen redwir kantite bann short term instrument nou servi, ki nou ti pe servi bann treasury bills. I annan trwa short term treasury bills, enn 91 zour, enn 182 zour, e lot 365 zour. E nou focus en pe plis lo long term instruments, which are bond. E tou le kar lannen, gouvernman i issue en treasury bond, e pour sa voyaz la, dan Q1, nou pe issue en bond 5 an pour en lavaler 85 milyon, e sa bond i donn en coupon rate lentere 5% semi-annually. E sa pou ed nou profil domestic debt, e sa i parey nou'n highlight previously, Fitch Rating, i ed nou dan bann laspe koumsa kot ou debt profil i pli soutenab, gouvernman i pli kapab afford pour pey en bond over 5 years ki si bann instrument ki mature shorter term, ou bezwen repret larzan pour repey sa ki ou pe borrow. Tandis ler ou annan longer term, ou ganny ase letan pour save pour ou kapab fer repeyman. So sa i part of nou stratezi ki nou'n adopte. E nou pou kontinyen issue treasury bonds on a quarterly basis, e at the end of each quarter nou enform marse, lenvestiser, kan nou pou issue the bond. Sa 85 milyon roupi i vin part of depans gouvernman ki al dan nou kont gouvernman. Sa bond in ouver, auction window in ouver Lendi, e i pou fermen Lendi le 25, 8:30 bomaten. So, ou kapab al lo website Labank Santral, download sa form, fer ou laplikasyon. Mannyer i marse konmela, nou les marse desid pri, konbyen zot war sa bond i valer. So nou pe fer open market kot nou fer en bidding system, konpetisyon. Kot la bann labank, lenstitisyon finansyel, zot bid, e bann endividyel, zot aksepte the price ki the bidders i come up with. So sa i donn nou sa loportinite pour dekouver marse, dekouver pri marse, dan plas nou enpoz en pri lo marse. So marse zot determin sa pri, e sa i ed nou ganny en bon yield curve ki fer li pli pa impartial. Vre dan lepase zis nou ti vini, nou ti issue, be la nou fer sir ki byen boner nou'n dir zot pour zot plan. So mon pou pran sa loportinite pour dir bann envestiser, at the end of each quarter, pour check nou website Minister Finans e osi lo website Labank Santral, pour zot war the issuance plan of government in the next quarter, so that zot osi zot a kapab konmans plan ahead. E sa size osi pou dan News Extra laswar lo SBC 2 ver 9 er. Konsey Minis in pran plizyer desizyon dan zot rankont ki zot in fer yer e ki Prezidan Ramkalawan ti prezide. Parmi bann desizyon ki Konsey Minis in pran, i annan sa proze devlopman ki pou fer Amitié Grand Anse Praslin avek sa proze e devloper ki enterese pou kapab vin devan pou devlop plizyer fasilite rekreatif dan sa landrwa. Konsey Minis in aprouve ki stratezi kot i konsern ledikasyon pour devlopman dirab i ganny devlope. Sa stratezi pou donn dimoun tou laz konesans, teknik, valer ek kapasite pour fer bann desizyon enformen ki adres bann defi global e ki konekte ek kanmarad. Sa i annan pour fer sirtou avek sanzman klima, pert biodiversite, litilizasyon resours dan en fason ki pa dirab ek inegalite. Konsey Minis in osi aprouv lamannman dan lalwa pour lanrezistreman non en biznes, ouswa Registration of Business Names Act. Lamannman dan sa prozedlwa in fer pour ed tranzisyon ver en klima biznes ki pli nimerik. En lot desizyon Konsey Minis i konsern laprouvasyon polisi pour sa lalwa ki pou donn Attorney Zeneral sa lotorite pour ofer en dimoun ki'n komet en lofans miner sa opsyon pour pey en penalti, an plis ki sa penalti ki deza annan an plas pour sa lofans, pour sa dimoun pa fer fas avek prosekisyon kriminel. Sa lalwa pou prensipalman aplik pour bann lofans ki annan en penalti fiks kot sa dimoun ki'n koupab pa'n pey sa penalti pandan limit letan ki'n gannyen. Lot desizyon Konsey Minis i annan pour fer avek laprouvasyon bann propozisyon pour drafte en prozedlwa ki apel Non-Bank Credit Granting Institutions Bill, oubyen lalwa pour kree bann lenstitisyon ki pa en labank me ki annan en license spesyal ki kapab donn loan. Konsey Minis in osi aprouv proze devlopman ki pou fer Amitie Grand Anse Praslin. Se Lazans Lantrepriz Sesel, ESA, ki pou zer sa sit. En sit ki pou annan plizyer fasilite tel ki kiosk artizanal, kafe, restoran, landrwa zwe pour zanfan, galeri lar, bar, stage pour bann spektak kiltirel e fasilite twalet e bennyen. Pou annan en tender ki pou ganny fer pour bann bout later kot devloper a kapab montre zot lentere. Konsey Minis in osi aprouv lamannman dan lalwa VAT ki enkli provizyon pour donn legzanpsyon VAT lo materyo brit ki prodwi bann komodite ki ganny legzanpsyon VAT. Sa legzanpsyon pou aplikab pour bann prodikter lokal ki prodwi sa bann komodite. Konpetisyon in demare pour swazir en group ek en endividi ki pou partisip dan komedi ki pe ganny organize pour Lazournen Enternasyonal Teat. Premye konpetisyon in ti fer Praslin e en gran group zenn in montre lentere. An tou, 20 zenn in demontre lentere pour partisip dan gran konpetisyon komedi pour Lazournen Enternasyonal Teat. Pli zenn ti aze 9 an. Get sa zoli transpor ki vini laba, ki pa ganny pasaz. Ah, be la sa transpor i ale menm, ah wi. E la sa brigad i vini la, ki pa ganny pasaz ladan. Aret, ou fer mon pa ganny mon pasaz ou. Ou pa war mon pli zoli ki ou? Ah, ki pli zoli ki ou? Gete prezan, gete, get keler la. La midi en kar, mon pa ni konnen ki mon pou fer. Avan bis i pas en fwa dan en ler. SNYC ansanm avek group komik lokal pe kolabor ansanm pour organiz sa komedi e ankouraz plis zenn pour demontre lentere dan sa lar. E pa i fer konmi. Han, mon pa ganny sou konpran mwan, mon ser. Be ale, mon pe vini osi mwan. Ou en zoli manmzel. Ler mon vwar ou pase, i pas en sok elektrik kot mon leker. Mon pa konnen ki mon pou fer. Zot, sa kestyon ki mon kontan isi kot madanm mwan. Apre sa premye staz konpetisyon, komik lokal i dir zot in obzerv bokou talan. Pour le moman, napa personn ki'n demontre lentere La Digue. Me manm organizater, Richie Flore, ki osi en zofisye SNYC, i dir sa pa dekouraz zot. Praslin, nou kapab ganny kat group. I vreman encouraging konmsi pour ganny manmay lo Praslin. Nou fer sa konpetisyon kot nou anmenn bann manm ziri pour ziz zot, byensir. E apre nou pou annan en final, en semi-final ki pou deroule lo Mahé, sanmdi prosen, le 23. Apre zot pou end up dan en gro show spektak le 3 e le 4 me, kot pou annan en profesyonnel komedyen, Daliso Chaponda, ki pou vin Sesel, ki pou vin fer sa big show for World Theatre Day, le 3, le 4. E sa bann manmay, bann finalis pou ganny sa sans share lasenn avek en profesyonnel komedyen isi Sesel. SNYC pe anvi form en group teat Praslin e ofer sa bann zenn lezot loportinite pour devlop zot. Mon konnen lo Praslin i annan en ta mizisyen, en ta gitaris dan lekol, sirtou en ta santer, i annan en pe danser osi as well, me mon anvi enkorpor sa group teat osi lo Praslin, pour ki dan lefitir, ler nou annan en spektak lo Mahé, Praslin pa ganny kit deryer. Nou kapab monte pran en group lo Praslin fer desann Mahé. Nou kapab pran en group teat lo Praslin fer desann Mahé, en group danse lo Praslin, so i fasil pour nou. Konmsi Praslin pa ganny kit deryer. Msye Flore i dir ki tan ki i posib, i pou vin Praslin enn fwa par mwan pour ed sa bann zenn devlop zot talan. De artis, en pyanis ek vyolonis sorti Lafrans, in perform lanmizik klasik pour akonpanny en film an silans apele Charlie Chaplin in the Cure. Se bann etidyan sorti dan plizyer lekol primer e segonder ki'n eksperyans sa spektak apremidi kot Teat Nasyonal Mont Fleuri, e sa i parmi plizyer aktivite ki Alliance Française in organize pour komemor Lasemenn Lafrankofoni. Pyanis Ludmilla Guillemot e vyolonis Jean-Noël Dubois i egey bann etidyan dan lasal Teat Nasyonal avek lanmizik klasik pour akonpanny film an silans Charlie Chaplin in the Cure. Sa de artis ki sorti Lafrans in travay avek kanmarad pour 10 an. Depi ler zot Sesel, zot in fasilit trwa latelye e la zot in fer en spektak avek film an silans pour bann zanfan lekol. Pendant les périodes de la francophonie, nous mettons à l'honneur la musique française et la culture française. Nous, pianistes, nous exportons notre musique pour la faire connaître au grand public et ceux qui n'ont pas accès à la musique dite classique, qui n'est pas simplement réservée à l'élite, comme on peut le penser. Et moi, je suis très heureuse de découvrir cette île, les Seychelles, qui, pour moi, je ne suis pas intéressée par la vie paradisiaque, mais par la culture locale, ce qui en ressort par rapport aux ateliers que nous avons donnés hier, les masterclass, parce que là, on est vraiment à l'intérieur de la ville et de la cité culturelle. Et c'est pour moi, ça, c'est le plus important pour moi d'intégrer et de transmettre la musique classique à des enfants qui n'ont pas accès parfois. Et on va leur inculquer, eh bien, certainement cette petite passion que nous avons par rapport à ces élèves. On va représenter donc un petit peu de la musique folklorique, en même temps de la musique savante, avec des musiques d'Europe centrale, avec la France évidemment, bien au rendez-vous, Chopin, les compositeurs polonais, français, on voit que la culture finalement elle est multinationale et ça ne s'arrête pas qu'à la France. Comme ça se faisait dans les années du muet. Sauf que dans les années du muet, on était un peu moins à l'aise avec l'impro, donc on faisait des choses un peu écrites, des petits ragtime, des petits machins pour mettre en fond sonore. Là, on va vraiment essayer de faire la chose un peu plus moderne. Avek bokou konsantrasyon ek lazwa, bann zanfan i regard e ekout bann son klasik sa film. Lamazorite etidyan ki'n swiv sa spektak i dir ki zot pa'n deza vwar en film an silans oparavan. Annan ler ou ganny konpran, i annan bokou pa ganny konpran. Ou avek zot lemosyon ki zot pe min. I zoli, i fer riye. Enteresan. Pli enteresan, i fer ou imazinen, ou asize ou pe esey imazinen ki pe arive ladan. E i ti a prefere konmsi nou war li plis ki en fwa dan letan. Mon toultan war bann film kot dimoun i koze, annan kouler, pa'n zanmen war black and white. Konmsi sa film li, konmsi dimoun i montre plis aksyon ki zot koze, dan plas zis ou tann dimoun ki pe koze, ou war ki zot pe fer. I en keksoz diferan konpare avek mon'n war. Normalman letan ou get en film ou tann dimoun pe koze, background music. But sa enn, it's in black and white. So mon kontan, i enteresan, dimoun pa koze, olye konmsi konpran sa ki dimoun pe esey dir la, ou war par zot aksyon. Sa aktivite i parmi bann aktivite ki'n organize pour komemor Lasemenn Lafrankofoni isi. Alors, le duo Sifra est venu, est une semaine aux Seychelles. Ils ont travaillé avec des musiciens sur des compositions d'artistes classiques, de musiciens classiques français. Également, ils ont fait des masterclass, des ateliers de sensibilisation. Et ils proposent ce ciné-concert qu'ils ont l'habitude de faire dans d'autres pays. Voilà, donc ça faisait partie de leur programme, tout comme le concert de demain. Sa de artis i ekspekte kit pei Sanmdi. E sa i anmenn nou osi a lafen nou bilten pour tanto. Mersi pour latansyon e pas en bonn sware.